Xewani na mamukela hinkwenu ka n'wina kuleni kusuhi la mhaka mi ri kona mi ri eka True Fam Life ndzi proud. Vito ra mina i Gajeni Desmond Ndlovu, nongonoko wa hina i ndzi proud. Kasi namuntlha kona hi nghena emitlhangwini ya hina tlhantlha tlharamula yi ku tlharr. Laha lataka yin'wana ya ti-artist namuntlha nakambe laha hi lava ku va kha hi ya twa ku i mani artist leyi kambe yona i Sipho Mabunda u tiveka hi vito ra Msiphola. A yini ya twa. Xewani loyi mi n'wi langutiseke i Sipho Mabunda loyi a tivekaka hi vito ra Msiphola. Loko ku ri mina ni bebuliwe kwala Phalaborwa exitikwanini xa Humulani. Swa music swi sungule kwalaya ka va 2009 loko ni ta va se ni rhandza swa swichayachayani. A ni nga na computer, honestly speaking, a ni nga na nchumu. A ni pfunana na nkulukumba loyi a va ku i Josai wa ka Shayi, se va hi siyele sweswinyana ni to delete Josai Shayi. Hi ye a ri na computer, na hamba ni ya ni dyondzise hi yena mina nkulukumba luyani na nkulukumba loyi va ngo i Albert Ntuli, va n'wi vitana DJ Masava. Hi vona lava va nga ni phusha swinene ngopfu ka timhaka ta music. Ni hetelela ni ya kumanyana xikhompyutani, na hamba ni hlangana na va Jackie lowa DJ Jackie Mabunda, va hamba va ni dyondzisa laha ni nga dyondza ni swi tivanyana, mara ni nga se hetelela se ni ya hlangana na va Mixo ku nga Mikel Hlungwani, hi phusha laha ni nga hetelela ni swi twisisanyana ku na swi kota, mara ni nga se za ni va perfect kahle kahle. Mehe hi ku ya hi ma ni nga se fikelela laha ni lavaka kona, mara vanhu a va recommenda onge mina swi kota ku tlula mani kumbe njhani. So ni ya hlangana na va Mika H loko va endla tinghoma ta vona tin'wani, ni nge ti hlayi hi mavito hi ku hambanahambana. Hi vo va nga nyika matimba kulukumba lavayani, hi mhaka ku xin'wana na xin'wana lexi a ni xi endla va nga xi tekeli hansi. Loko ku ri ku ni endla beat a va make sure va yi yimbelela hambi yi nga ri kahle, and loko yi fika vanhwini va yi performa a yi nyika nhlohlotelo ku kahle kahle vanhu va cina swa ku chaya hi mehe. Loko ni vuyela kaya ni nyika nkarhi ni practice ku chaya ku endlela ku ni ta ze ni kota ku tsakisa vanhu, and indeed vhele swi hetelele swi ve tano. So swi fikelela ni nga ze ni ti yakela nyana studio xa mehe, hikuva ni ta hamba ni ti hungasela na van'wani tinqambi hi ku hambanahambana. Okay, loko ku ri mina hi tlhelo ra ku ti chayela swa mina, ni sungule nga ku swa matlangwani, a ni rhandza ku huwa leraro. Loko no va chomi ya muhaxi Gajeni, ni nga chaya risimu hi yena ni fika ni n'wi twisa a hlekelela swa ku fana na sweswiya. So ni ve ni chaya nyana. Nghoma mi ya ku sungula a yi vitaniwa Kokwani Mandela, ku lova ka the late Mandela. Khale, mara khale before me ni forma swa studio a ni yi chayele hi nkulukumba loyi va ngo i yena Josai Shayi. Hi ya ni chayele nghoma liya, ku ri nghoma ya mehe ya ku sungula ni yimbelela na sesi un'wana va ri i Nkateko na ntsongwana Memuxe. Hi yo nghoma mi ya ku sungula, yi fika yi rhandziwa yi va kahle, vanhu va yi tiva. So swi fikelela la mehe se ni swi vonaka kahle kahle, loko ni endle so a ni endlangi kahle, loko ni endle so ni endle kahle. Ni ze ni fikela hi miehleketo ya ku hawu swi kahle se ni chayela ku vanhu va yingisela va dyondza va kahle hi tinsimu ta mehe. Munhu wa ku rila ya kota ku n'wi miyeta, wa ku tsaka ya kota ku n'wi byela ku kambe ku na ntsako wa kahle, ku na wa ka wu nga ri kahle. Tanihi Bibele yi vulaka yi ku a n'wana wa ku tlhariha hi loyi a kotaka ku vona leswi taku swo biha, handle ka loyi o vona leswinene ntsena. Ni ringeta ku vula marito lama, loko u ri n'wana kumbe loko u ri munhu, ku na mintsako yo tala misaveni leyi u hlanganaka na yona, kambe u fanele u tiva ku ntsako lowu sweswi ni nga ka wona wu ya ni hetelela loko ko tsakisa na kumbe la ko biha na. Se n'wana wa ku tlhariha i fanele a tiva ku ntsako lowu i wa ku biha, lowu hi lowunene. Ni vula leswi ni ze ni chaya tinsimu ni rhukatela na vamakwerhu, swi ze swi ni fikisa ka danger ya ku chavisa ngopfu. Ku yi vula ni nga chavisa vaseketeri va ku tala, ni nge hlayi swa ku kombiwa hi swibamu, swa ku ni huphiwe hi vanhu vangani va ta ku ni tlhaveni. Van'wani va va rhuma ku fambani mi ya n'wi tlhava hi ta ku nyika yini loko va fika vona kumbe a ni tivi ku va byeriwa hi Xikwembu kumbe va byeriwa hi mani vo fika swi va byela ku a swa fanele hi n'wi hlamusela ku heyi namuntlha hi rhumiwe hi mani hi mfuku hi ta ku tlhava hi le mukwana wa hi vona loko a ho va hi nga ri vangi na miehleketo ya ku wehe hi ku twela sweswi a hi fanele hi vulavula se hi ku tlhavini hi ku u fike hi nkarhi wa so laha u nga kona a hi va hi languse wena hi saliwa hi fonelini a hi byela ku se u ta kwalano so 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 kahle kahle ni ve na ntirho wa ku leha ngopfu ka phakathi ka music ku fika laha ni nga ze ni decide ku hawa swo lava ni vhe ni tibela message loko ku ri ku ni vhe ni va ni wini hi ku ntirho wa music wa hlupha vamakwerhu ene wa dlayisa hi mhaka ku loko u ri nqambi namuntlha u nga yimbelela hi vusiwana u ti yimbelelela wehe u tiva vusiwana kambe lava nga handle va nga byi tiveki vusiwana bya wena va jikisa risimu ra wena onge ri vula wun'wana ene ri tlhela ri ya vula yehe hikunene hi ku vulavula ka vanhu mhaka ku vanhu va swi kota ku teka swilo leswi kalaka swi nga ri swona va swi endla swi va swona so kahle kahle hi tlhelo ra ku yimbelela ka mina va ka hina swi tikini hi yo mhaka a tinghoma a ta ha twali ku fana na nkarhi walowu ni nga hundza ka wona ku se na chava na ku qambha risimu hi ku risimu leri se ni fanele ri qambha ra no fanele ni qambha swa marhandzu swa ku phuphurhuka a ni nge qambi swa ku dyondzisa vanhu loko no qambha swa ku dyondzisa vanhu vaseketeri kumbe lava nga ni seketeleki va swi cinca swi ze swi hundzuka swi vula wun'wana wa makwerhu ene ni va ni nga vuli swona. Hi ku ya hi mina laha a ni lava ku fikelela kona ni ta ku ni fikile a ni se fika mara ekusuhani se na ku vona ku ni ya laya ni vula marito lama hi ku loko na ha kula mina ni ve ni ri na miehleketo ya ku loko ka hina no fa ku nga nghenangi 5 ya ti-artist leti papa me a nga cina na tona kumbe leti a nga cina hi tinghoma ta tona papa me na mana me both of them tshame ni byela vakulukumba van'wanyana ku loko ni ta ze ni va producer ni va qualified la kaya ku fanele ku nghena ti-artist ta ku fana na va Solly Boy ta ku fana na va OMG Ntlemo hambi dokodela Chauke ni va hlayini na van'wana van'wana and up to so far I'm achieving what I was saying kahle kahle MG Ntlemo se yi tini la ka hina wa ku tiva studio xa mina wa xi tiva ni tirhini na yena studio ko va ku swin'wanyani swi hided ngopfu swa ku swi tumbele ngopfu a ni munhu luya wa ku namuntlha loko ni ri na artist studio ni ta tsala ni ku namuntlha ni na mani a ni swi rhandzi Solly Boy ni vulavula swona sweswi na ha tirha na yena ni vulavula so last week ha ku launcha album ya hi 22 yi endliwe hi mavoko ya mina ta vula ku se khale hi tirha swin'we na Solly Boy se hi na 6 years karhi ku ri mina muhumelerisi wa tinsimu ta yena koho kwala ni nga kona so wun'wana loyi ni nga tirha na yena i Dingani David Mathebula loko va karhi va tirha studio va ni foyinela ni ya tirhanyana swin'wana na vona music wu tele ku na ku arrange ku na ku mastera ku na ku mikisa hinkwaswo swi hlangana ndzeni ka album na ya ni ya tirha na vona va tele ku hlaya ku twa ku xurha va tele ni na group leyi ni tirhaka na yona yi vitaniwaka George House Music yi le Cape Town va senda ti-data ni ta tirha swa ku fana sweswo so ni ta ku hi ku ya hi mehe laha ni ya kona se i kusuhi loko ni vulavula hi ku share stage na swin'wana na swin'wana stage ni share na vanhu vo tala I remember hi 2014 ni sere stage na va Vuyelwa na va Ben Mayengani na va Joe Sherman hi 2015 ni yena share stage Polokwane ta artist ta ku hlaya ku twa ku xurha kahle kahle mehe hi ya mehe swa vuyimbeleri swa mehe a ni ta ku swa ha ni fambele kahle hi ku navela ka mehe ka humelela siku rin'wana na rin'wana ni vona ku cinca ka leswi mina ni swi navelaka so a ni ta ku hi gondzo ra music se ni titwa ni ri na ku antswanyana ka leswi a ni swi lava kambe a swi za swi hetiseka va fanele va ze va ta Dr Thomas Chauke la kaya va ta ku pfuneni mehe sweswo i ku navela ka mehe ka siku rin'wana na rin'wana. Loyi a ni navele ku tirha na yena loko ni sungula ntirho lowu i Soul Boy, ene indeed Soul Boy va tini hi ta tirha swin'we, ene va tlhela va swi realize ku mpelampela ntirho lowu na wu kota. Va ni rikhogometa kulukumba lavayani, a ku na lava ya ku kona va nga vulavuleki hi mina. Loko mi lava swa kahle fambani kwini mi ya tirha na mani, i ta mi tirhela leswi mi swi lavaka. Va ni vulavula kahle vanhwini, hambi kwale ka ti-radio station loko va vitini va vutisa ku engineer i mani, wa vula hayi Sipho Mabunda, pfunana kahle fambani mi ya pfuniwa. So hi wun'wani wa vanhu lava va hetelelaka va ni siya kahle, hi mhaka ku na van'wani vanhu wa n'wi pfuna u ri ko kwala kaya, u n'wi pfuna hi mbilu yo basa pa, mavulu ya lama. Ku na swa ku tala hi swi tirhisaka music, vuchomi, vuxaka, mara munhu a hetelela a fika a ku hide la u fane u humelela kumbe la u fane u benefita kona. Va n'wi vutisa ku tinsimu leti chayiweni ti kahle ta yingiseleka, u endle kwini? Van'wani va vula tindhawu ta le kule, hi endle Joni, hi endle kwini kwini kwini, mara ntsena ku ri mhaka ku va chava ku vula ku hi endle Humulani ka Sipho Mabunda. So a ni va soli vanhu valava va swa ku va ti chuha ka ntirho lowu ni nga ku va tirheleni, kambe me ni va byela ku vanhu va le ku humeleleni swinene hi ntirho lowu me ni nga ku va tirheleni. Va teka ti-award vanhu va recommend-iwa hi ndlela yin'wani ya kahle ngopfu ku ri sweswi ni swi tirhaka. So vanhu va ka hina mi nga ti chavi loko ni mi tirhele swilo, fambani mi ya byela vanhu ku Msiphola hi yena muchayi wa swilo. Ni hlekisa hi ku ni ze ni swi tsala ka Facebook page ya mina 3 days ago. Vanhu va ni tele ngopfu ka inbox va ku so u kwatele yini Mabunda u ze u tsala swa so, ni ku no, vanhu va tlhota ene va tlhota so. Me se ni tiva hi vahaxi vo tala loko va chaya tinsimu munhu a ku ni endle Joni, va tlhe va jika va ni foyinela va ku hina risimu ra mani ra tlangiwa, u ri endlini mara i ri endle Joni. Se swi gina swi nyika ku hleka ku hayi mi ni tumbeta yini vana va mhani, mo vona swikhwirani mi ni tumbeta yini, leswi swi ni kanakanisaka ku hawu swi ri no mi pfuna n'wa mi lavi kumbe ni nga va kahle vuton'wini. Ha swin'wana leswi swi hi tikiselaka ngopfu hina vachayi, ha tsandzeka ku komba lava hi pfunaka ku leri risimu ri baku ni pfune hi Leon O, ni pfune hi Rodney Bila. U kuma vanhu u vula ene vanhu lavaya loko se va ya ka vona a va hayi va ya kuma product liya hina hi nga ku endlela yona, va kuma product ya different. Se u wise value ya wehe na value ya loyi a nga endla swilo leswi, ku ve loyi a nga endla swilo leswi a ta va swi kotini ku endla leswi swi nga right. So mina a ni ta ku ka n'wina ti-artist ma ha taku kumbe n'wina mi navelelaka ku va ti-artist ta mundzuku, ti dyondziseni ku hlonipha vahumelerisi va n'wehe. Hit vana va mhani, hit loko va ku u be hit studio, hambi u fika u ni fumbela miliyoni, loko mina wehe nga ri na ntsako a ku na hit yi nga pfuka ku yi ve kona. Ni vulavula hi marito lama swa ku fana se swa ku hide vanhu lava nga tirha kona va endla a best job, mi fika mi va hide swi ya fika tindleveni ta yena, swi endla rizondo. And once ni ku zonda mbilwini ya mehe, I can't tell you ni lava mali ka wena, u swa ku u mulungu wa mina u valungu hi xilungu xa masiku lama. So swa hunguta matirhelo studio sweswe, ni ya tirha ni hlayelela ku swo fana hambi no ba hit ya fika ku yi endliwe Joni, ni ti karhatela yini ene mali ni nge tshiki ku hi swo swi ni hanyisaka. So kasi mina ku ni kuma, mi ni kuma ka Facebook page i timbirhi, ku na leyi nga Sipho Mabunda, ku na leyi nga Sipho Msiphola. Hi hala ka WhatsApp mi ni kuma ka nambara ya mina ya ku foneriwa ya 0722 870 656, 0722 870 656. Hi laha mi nga ta ni kuma kona. Hi ku tshama na ha kumeka kwala Humulani, hambi no ganya sweswi ni vona ku makanyana ximbindimbindi ni ta xi yaka kona kwala Humulani. Inkomu. Well, mi titwele ta n'wina ku ri hakunene Msiphola u ri yini? U ri loko u lava ku humelela tanihi artist, a wu fanelanga ku va kha u tumbeta producer ya wena ku ha u produceriwe kwini, sweswi va swi faka swi ri ku hambanahambana ka swona. Leti hinkwato ka ti suka ka Msiphola. Loko ku ri mina Gajeni Desmond Ndlovu, khensa swinene nseketelo wa n'wina lowu mhaka mi ri na wona. A yiseni mahlweni hi va kha hi subscribe eka YouTube channel ya hina ku nga True Fam Life, ndzi proud, hi laha u nga ta va kha u kuma vuxokoxoko byo tala kwalano. A yiseni mahlweni, inkomu.